Lo bueno de hacer una fogata es que puedes venir a quemar las cosas que tú odias o memorias que odias. Así que tengo que matar al perro. Déjalo en paz. O si no, ir a venir a quemar malvaviscos. Un malvavisco. Bueno, 3 malvaviscos. Quema. Y listos, aquí están mis malvaviscos. Ni los quemaste bien. ¿Y qué? Es que agarraste palitos muy feos. Ay, ahora yo. Uh-huh. Ay, mira. Nos vemos, hija. Bueno, venir a quemar aquí. Está rico. ¡Qué rico! Esto es lo bueno de venir a quemar. Quemas cosas que no sirven, como latas de botella, papel, hojas, cartas, cosas que odias. Vienes y quemas aquí en el fuego para que se olviden. Hasta puedes aventar un pinche ser humano para que se queme el güey y digas, qué pinche pendejo se quemaste, güey. Sí, eso es lo que pasa cuando haces una fogata, una muy buena fogata. Y esta fogata no tiene diésel ni nada de eso. No, esta la aprendí con gas natural. Ok, no. Esta la aprendí con muchas manos, nada que no la puse porque no tenía el pinche celular gay. Así que ni modo. Sí, qué hueva. ¿No se les antojan unos pinches malvaviscos con chocolate? Qué rico chocolate. Chocolate. Pero qué cosas, ¿no? Y miren, aquí estoy haciendo mi malvavisco. Bueno, no se está viendo porque no estoy agarrando bien la porquería de la cámara. Pero qué pedo. Fogata. Dulce fogata. Porquería donde quemas mamadas y cosas ordinarias como mi corriente. Donde me enseñas el fuego. Malvavisco. ¿No se les antoja? ¿No se les antojan? Tienen porquerías de esos y eso, pero ya que se quemó mi malvavisco. Au. Qué momentos el estar en una fogata. Y más si tienen amigos, pero como no tengo amigos, ni modo, creo. O si no están escondidos. Deben de estar por ahí escondidos. Por ahí deben de andar. Sé que estás ahí, Bernardo. Tú también, Miguel. Principalmente tú. Ahí se ve una persona. Pincho vete. No seas gay, bro. Este es el episodio fogata. Sí, se le puede decir así. Sí, quémate, tu malvavisco, quémate, güey. Au. Más con malvaviscos.
Qué rico. Hace unos instantes murió Minnie Mouse. Luego sube ese video. Voy a buscar a su novio Mickey. Bueno, por desgracia no encontré a Mickey Mouse, pero hace unos momentos maté a su novia. A ver, espero que lo esté buscando bien. No. Y también cuando vienes a hacer fuego puedes hacer brochetas, pero se me olvidó eso y prefiero malvaviscos. Sí, malvaviscos. Ya. Deja, voy y traigo más leña para la leña. Aquí saco una leña. Quítate. Ay, ya. Y ahí pongo otra. Y busco otra. Y pongo otra. Y busco otra. Y pongo doble. Y mira, hay una parece de tipo Mufasa. La madera del rey. En vez de la roca, la madera. Ay, ya, qué rico. Cállate. No presumas tu brocheta porque tiene piña y la piña no me gusta. Qué bueno. Pero a mí. Déjame. ¡Más madera! ¿Dónde hay más madera? Miren, aquí hay madera. Te lo pierdes, Bernardo. Y te lo pierdes, Irving. Te lo pierdes. Johnny, te lo pierdes. Miguel, cállate. Te lo pierdes, te lo pierdes, Michelle. Te lo pierdes. Hay muchas Micheles que yo conozco. Todas las Micheles que yo conozco se la pierden. Estar aquí calientitos, aunque no hace tanto frío, porque Sí hace frío. que no hace ¿Qué? tanto frío. Whitney, te lo estás perdiendo, Whitney. Mira una fogata ahí para que estés abrazándote de un perro, no sé, para que estés abrazando a Pupsi. Vamos a agarrar a Pupsi. No, Ven, déjalo. Pupsi. Vamos a quemar a Pupsi. Y a Lisa también, deberías venirte, Alisa. Pero no, porque eres una gay. Es una lesbiana. También Paola debería venirse. Jocelyn debería venirse. Oh, sí, Jocelyn. Hay que quemar a Jocelyn. No, es que no. No, vamos a quemar a Pupsi porque anda de... ¿Estaba con ganas, Monchis? ¡Ven aquí, Pupsi! ¡Ven aquí, ¡Déjalo! Pupsi! ¡Ven aquí! ¿Quién más debería estar aquí contando sus pendejadas de chistes? Priscila debería venir. Y Jurado. ¿Y quién más? ¡Ay, Pati! ¡Deberías venir, Pati! Hay que quemar a Pati. Le tengo celos a esa cosa. A su pelo. Mucho celo. Como los gatos. Miau. Claro. Anuncia que vende gatos. Sí, cierto. No los vendo, mientras los estoy regalando. Nada más me faltan dos para entregar porque uno ya se lo quedó Patty. Ya me está dando calor. Bueno, hasta aquí termina el maldito video gay. Sí, Crush, deberías venir aquí y aquí te quemamos. Ok, no. Sí, deberías venir, Crush, y todo aquí para que estés asando malvaviscos y estés haciendo brochetas y todo eso, ya sabes, mamadas y jaladas y todo. Pero bueno, termina este pinche video gay. Hasta luego. ¡Juguete!